Mata upu e lua se furutolu, o toi upu o tavita, o ingo toa sa iate ia. O toi upu ne ia tavita, na whaiane tavita le atali o Yese. Ua whaiane le tangata ua whaaina, o le ua whaawina i le atua o Iakopo, o le whaipese mali o Israelu. O a una whetalaia ne aile ngango Yehova, o lana afionga fo'i, sa ilo ulau whaiva. Na whetalai mai a te a ule tu o Israelu, o le papa o Israelu, o whetalai mai o ia, o le ua pule i tangata, ia whaia ma le tonu, ia pule ma le matau i le atua. E pei o le malamalama o le taeao, ina ualu wa ele la, o le taeao e le aini a uli, e pei o le vao mua mai le ele, i le pupula mai mai le timunga. E ui lava ina le whaapealo u ainga ma le atua. Awana osi se whenga inga e whaavavau mau, o loo saunia i mea umalava, ma ua tausia, awa e ui lava o na le whaaulola ina eia, o na ngata leo lo uolatanga, o na ngata fo i leo lo umanao. Ao e u lava vale, e peiola au tui, o la fo ina i lato umalava, awa e le tango fie i lato welima, ao le tangata na te tango atu i ai. E ao ina iai i ante ia se ua mea ma le fuata o le tau, e matua susunuina i lato i le afi, i lea lava mea. O ingone i o toa sa ia tavita, o le nofo i le nofoa o le takamoni, e silio ia i le tootolu, o atino lea le asoni, na si ilo na tau i le toa valu ngalau, na fasio tia i le aso e tasi. E au pito ane ia io eli asaro le atali o toto, le atali o aoki, sa i le autoa e tootolu fatasi matavita. Ina wala atou faifai a Filistia, sa whapato ina i lea mea i le taua. Awo ai tangato Israelu. O ia lavana tu mafasi a Filistia. Wo ina ua ngaselo na lima. Ma ua pipiilo na lima ma le pelu. Wa fai lava ia o vale faaola tangatele i le aso. Wa fo ia tu le nu ua muli ia te ia na ona vete. E au pito ane ia te ia o samale antali o akale arari. Sa whapato Filistia i le au. Sa ia ile fasi fanua, ua lilo i antasema. Ua sosola ile nuu i luma o Filistia. Na tu o ia i totonu o le fanua. Mana whaasau ina ai, mana fasi a Filistia. Na whaia fo i Yehova le whaola tangatele. No ifo fo i le tootolu mai le tootolu nga fulu e wasili. Wo atu i ona po le sele ngā saito i a tavita. Ile ana i antu lama, a watola wapile awa Filistia ile vanu o Sarafa. Ona po ia sa nofo o loi tavita, a o le leo ngā Filistia sa i petele e maia. Ona mana o ile o tavita wa whapea. Ta fia inu vai o le vai eli petele ema o loo ile faitotoa. Ona sofa ia lea e nei toa e tootolu le tongala wapi Filistia. Malato utu vai mai le vai eli petele ema o le faitotoa wa vai ai. Ma au mai a tavita. Au wale mawhai o ia o na inu ai. Au wale lingi atu ia Yehova. Wa whai ane o ia. Yehova e. Ia mamao ia te au o na whai o le nei mea. E le o le toto e ale nei o nei tangata. Na lato woto ai i ai. E le mawhai ia te ia o na inu ai. O mea ia na whaia e nei toa e toa tolu. O apisai fo i le uso i o apo le tama a seruia. O ia na sili i le toa tolu. O ia fo ina si ilo na tau i le toa tolu ngā lau na fasia ia. Sa ta ua o ia whaatasi ma le toa tolu. E le na sili e ona vi ia o ia i le toa tolu. Sa whai maali o ia iate i latou. A ua le au lia le mua i toa tolu. O pena ia fo i le atali o io ata. Le atali o le tangata malosi mai kape se elu.
na whaia mea te tele o ia na whasi tangata o Moapi. E whaamata leona e to'olua o ia fo ina aruifo. Mo whasile leona i totonu o le lua i ona pō ki ona. O ia fo ina whasile tangata ai kupito. O le tangata au le lei sai le limo le ai kupito le tau. Na ia aluifo ia te ia ma le to'oto'o. Mana se ia le tau i le limo le ai kupito. Whasioti ia te ia ilo na lava tau. O mea nei na whaia e pē na ia le atali o i o ata. Sa ta ua fo i o ia whaatasi matoa e to'otolu. E sili ona vi ia o ia i le to'otolu se fulu. Ai le ia ulia le mua i to'otolu. Na tōwhia o ia e tāwite e pule ie na whaafeao ia te ia. O asa elu le uso i o apo, o so le to'otolu se fulu ia. O ele ana le atali o toto le pete le ema. O sama le haroti, o elika le haroti. O he lesa le paleti, o ira le atali o i kesa le tikoa. O api e seru le anatota, o me puna o lo le whana ua usa. O sale moni le saa oki, o maarai le saa ne tō pā. O he lepa le atali o pā ana, le saa ne tō pā. O i tai le atali o ripai le kipea, o le aio le whanau ngā peni amina. O pēna ia le piratonu, o hi tai mai vai tafe o ka asa. O api e le pona le arepa, o ase mau, le pauma, o eliepa le saalepo, o le tasi atali o ina sanu, o Ionatana, o sama le harari, o ayamu le atali o sauri le arari, o eli pelete le atali o asepai, le atali o le maakati, o eliamu le atali o aitofele le kilo, o heserai le karamelu, o pangarai le arapa, o i kalo le atali o natano mai sopa, o pani le kato, o se le kale amoni, o na arai le perota le soantau i o apo le tama se ria, o ira sa yetero, o ka repa le sa yetero, o uria le sa heti, o na ato otoa, e to otolunga fulu ma le to fitu.